Voilà, donc, la séance d'aujourd'hui, on va la consacrer la suite de la triple P, point-to-point protocol, ou le protocole TPP. Donc, on a vu authentification, triple P unidirectionnelle, et la قلت l'autre fois. Bien sûr, puisque qui gérait des protocoles, donc puisqu'on a le cursus PAP, on a aussi la différence entre les deux protocoles. Donc, le PAP, c'est texte clair, en deux sens, et les requêtes qui étaient en deux temps. Parce que, par contre, le CHAP, c'est les informations, ou l'authentification, il est haché au 4.12 en trois temps. Donc, non, normalement, ce n'est pas le mot de passe qui est envoyé, ou là, le mot secret qui est envoyé le réseau. C'est un hachage, un numéro aléatoire, l'ID process qui a été comme défi avec le serveur. باش ان الكليون تياخذهم كيخلطهم بالمود باس ديالو كيجينيري اون امبرانت و سي لومبرانت هاشي qui sera envoyée في لو ريزو. دونك هادشي شرحنا لوطخ. ودرنا اوسي حتى لا كونفيغوراسيون ديال l'authentification unidirectionnelle de PAP-CHAP. Donc, Inch'Allah, اليوم, on va voir la suite. Donc, l'authentification, la même chose, triple P, mais d'abord bidirectionnelle. Ou démarre avec les mêmes protocoles, et PAP ou CHAP. Le principe est le même. La configuration, d'abord, on va voir, unidirectionnel, c'est dans un seul sens, c'est-à-dire il y a toujours un client où il y a un serveur d'authentification, un authentificateur, il y a une base de données où il y a quelqu'un qui va authentifier les informations d'identification du client. Maintenant, les deux entités, ou les deux routeurs, ou les deux bouts, ils vont essayer de s'authentifier mutuellement. Chaque partie, il va essayer d'authentifier l'autre partie de telle sorte qu'elle تحقق من l'identification ديالها. Donc بحال لا عملية ديال التحقق من الهوية ديال كل واحد. Voilà, donc نخدموا toujours le TP avec une configuration basique. On va نبداو triple P avec authentification PAP bidirectionnelle. Donc je vais retirer deux routeurs. TP. Donc liaison série. Donc je démarre les routeurs pour accéder à la console. Voilà, donc on va essayer. Je suis bien comme en même temps les deux. Donc en haut c'est voilà, donc en haut c'est R1 ou en bas c'est R2. Parce qu'on a une vue globale, elle a tous les hauteurs ou toute la topologie.
Donc la première des choses, bien sûr, ديما bien configurer la connectivité. Donc interface serial de 0. On a des adresses faciles, donc 10. D'un côté, R1, pardon, IP. La même chose هنايا. Interface serial. Donc عطيت الأولى هذا 52 donc نعطيوها il vaut mieux 252 باش تعطينا نعاود نريكتيفي l'autre d'accord. قلنا راه ما كاينش مشكل في البي بي بي ولكن غير باش نبقاو كونفورم يعني بيسكو الا خدمنا بالبي بي بي ولا تريبل بي يعني اي انترفاس درتيها اوتوماتيكمون في النيغوسياسيون غادي يجيب دابا حيت باقي ما كونفيغوريتش تريبل بي باش نتيستي لا كونيكتيفيتي دونك خص يكونوا في الميم ريزو. Voilà, donc sans problème, ping days. Donc deuxième démarche, je dois encapsuler l'interface, d'accord, triple P, باش نكمل l'authentification. Mais d'abord, قبل هذا puisque les deux, ils vont être des authentificateurs. Donc ça veut dire R1, je vais créer un username le nom ديال l'autre routeur. لأن خص يكون عندي une base de données باش l'autre routeur il accepte ليا le nom ديالو لقاه عندي في la base de données. Donc دابا حنايا في R2 في R1 شنو le nom du utilisateur اللي غنكري username هو par exemple R2 يعني السميه ديال l'autre le routeur distant. غنعطيو باسورد وقلنا خاص يكون يعني باسورد هنايا في الباب ماشي مشكل بين باسورد وسيكريت داكوغ غير في لوطخ في التشاب اللي عقلتو انا قلنا لك نورمالمون يفو ميتر سيكريت او لا الباسورد ماشي مشكل بليتو الباسورد هنايا السيكريت او لا الباسورد ماشي مشكل. حنا بور سامبليفي دونك ناخذ نفس السميه ديال لو روتور هو المود باس ديالو دونك غندير R2 يعني هذه سوغا كريي في R1 دابا في R2 لا باز دو دوني كي سوغا كريي غتكون بالسميه ديال R1 دونك يوزر نيم نسميو خلو ديرو ريسبكتيو لي مينيسكول ماجيسكول باسورد نعطيو حتى هو الباسورد بحالو داكوغ. دونك كيسكو انا في كل routeur on va essayer de créer un nom utilisateur. Maintenant je suis في R1 donc في R1 je vais créer username R2 السميه ديال l'autre باسورد ماشي مشكل اي باسورد غير هنا باش نتلفوش في لي باسورد نديرو R2 في R1 في R2 la même chose donc here la même commande username غير هنايا je vais le créer avec le nom ديال l'autre le hostname ديال l'autre c'est-à-dire R2 le hostname ديال l'autre password pardon R1 ديال l'autre password حتى هي نعطيوها R1 باش تبقى conforme le nom ديالو donc c'est pas obligatoire تقدروا تعطيو n'importe quel mot de passe. Deuxième étape, entre l'interface qui lie l'autre routeur, pour moi c'est l'interface serial de 0, وهي اللي غنبدا نكونفيغوري فيها l'encapsulation. Donc encapsulation الأولى encapsulation
PPP هي أول حاجة غنديرو puisque راه déjà فيها l'adresse c'est pas la peine باش نعطيها l'adresse. Maintenant on va activer le type لأن puisque هذا c'est un authentificateur اللي هو اللي كيأوثنتيفي خصك ديكلاري فيه اش من type d'authentification tu vas utiliser. قلنا هاد لا كوموند كتكون سولمون غير في يعني le routeur ou le serveur يعني l'authentificateur le routeur qui va authentifier l'autre يعني اللي عنده la base de données. Donc triple P authentication وكنعطيه le type puisque نخدمو باب سي باب. نقول ليه بغيتك تفعل ليا اولا تاكتيفي ليا لوثنتيفيكاسيون باب هي اللي غنخدم هنا في هاد الانترفاس. دونك الا عنده بليزيور انترفاس ان روتور يقدر يخدم جو سي با ولا ياكتيفي ان تيب d'authentification في une interface وياكتيفي un autre type d'authentification في l'autre interface. المهم l'authentification هنا il est relative l'interface. Et après je vais puisque le PAP قلنا le client il envoie son login et mot de passe l'autre. D'abord un R1. Donc R1 normalement ريسيفت le nom ديالو زائد le mot de passe ديالو اللي مسجل عند l'autre في la base de données. D'accord. Donc شنو هي la commande triple P PAP send user name وغنعطي هنايا بيسكو انايا في R1 ريسيفت سميتو دونك هو R1 والباسورد ديالو درناه هو R1. Ça veut dire هاد لي زانفورماسيون اللي ريسيفت هاد لو روتور ils seront authentifiés عند l'autre خاصهم يكونوا فاليد في لا باز دو دوني ديال l'autre. D'accord. C'est bon. سهلت في هذا la configuration. Oui, c'est pas غنعاودو تقريبا la même chose. Donc c'est un effet miroir بحال حط شي مرايه بين هنا وهنايا. غنعاودو les mêmes commandes. C'est l'effet miroir بحال une symétrie. Donc درنا اليوزر نيم donc c'est bon. دابا غندخلو للانترفاس. الانترفيس تاعي لي ديريكتومون هذا. Donc encapsulation triple P. Donc triple P authentication puisque تا هو غيكون authentification نوري authentification PAP. La dernière commande triple P PAP يعني je vais utiliser l'authentification PAP pour envoyer mon nom mon login دابا هاد لو لوغين ديالي انا اللي بغيتو اوثنتيفي عند لوطر c'est-à-dire je suis في R2 خصني ندير R2 والباسورد ديال R2 قلنا هو R2 اللي مسجل عند R1 في لا باز دو دوني. نورمالمون باش نفعلو غوماركي اوتوماتيكمون طلعت اب حيت افون كانت الا لاحظتوا كانت داون ها هي هنايا. اون فوا فعلت ولا جي اكتيفي لوثنتيفيكاسيون لو ليان طاح لان بحال واحد il utilise une authentification l'akhar il l'utilise pas. Donc c'est pour cela que le lien il a été changé en down. Donc l'état dialo down ou une fois j'ai configuré هو طلع app sans problème. يعني الا غندير ping 10 انا دابا في R2 ping ديال 1 voilà ping 10 sans problème. Donc là je suis arrivé à configurer une authentification bidirectionnelle triple P. Et les deux routeurs, ils vont s'auto-authentifier, ils vont s'authentifier mutuellement. D'accord? كاينش une difficulté كما قلنا تقريبا واحد 3 ولا 4 ديال لي كوموند وديروا ايفي ميغوار يعني داكشي اللي درتو هنا غديروه في l'autre. غير bien sûr les noms utilisateurs ou le mot de passe هما qui changent mais les autres commandes ils sont les mêmes. Donc si je suis R1 je vais créer une base de données avec nom utilisateur mot de passe ديال l'autre لأنه هو اللي غنفاليدي.
ou l'autre, il va créer une base de données فيها username ou le mot de passe ديالي انايا باش انا منين صيفط ليه لو لوغين ديالي مو دو باس يفاليديهم عنده في لا باز دو دوني وسي بون سا دو مارشي داكور si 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 le chat bidirectionnel d'accord pour vous montrer نقدر ajouter هنايا un autre routeur باش نقول لكم بان راه je peux toutefois يعني في une ligne نخدم ب une authentification ou une autre نخدم ب une autre donc c'est une affaire d'interface d'authentification نديرو هذا donc R3 هو هذا اللي الفوق donc d'abord l'affaire il va se jouer entre R2 ou R3 d'accord donc بين R2 يعني plutôt بين هاد l'interface ou هاد l'interface c'est-à-dire on l'a donc entre serial 2.0 ou S2.0 déjà درنا une bidirectionnelle في الباب d'abord بين S2 ou S2/1 ou S2/1 ديال R3 يعني R2 مع R3 on va créer une autre voilà on va essayer de mettre d'accord donc protocole هنا bidirectionnel وهذا le protocole d'authentification bidirectionnel aussi fait donc c'est bon هذا initialisant donc حنا اللي كيهمنا هو R3 يعني هذا اللي زدت دابا tout à l'heure مع هاد R2 donc R3 R1 c'est bon ça ما عندنا ما نديرو به دابا نبدا aussi بلا configuration ديال les interfaces R3 l'interface هي serial 2/1 interface l'adresse c'est pas 11 R3 نعطيه .3 ولا R2 هو اللي نعطيه .3 نعطيه هذا نعطيه R1 252 تاهو نو شات داون انا بغيت ندير 3 في هذا ما تعطينيش سلاش 30 لان 3 ديجا سي ديفيزيون دونك اما ندير بحال دابا 5 و 6 في ان اوتر ولكن سي با باش حنا دابا ماشي في لادريساج و لا ميم شوز الانترفاس هنايا جديده هي انترفيس سيريال 2/1 ادريس غادي يكون فيها 2 دونك 11.0.0 2 155 نبداو نتيستيو لا كونيكتيفيتي بيناتهم دونك voilà déjà la connectivité sans problème maintenant هنايا كاينه une condition il faut la respecter باش CHAP y réussisse donc pour que l'authentification CHAP réussisse خاصنا on doit respecter une condition شنو هي la condition
بيان سور غتبقى ديك لا لوجيك ديال اليوزر نيم، كل واحد غيكري في لا باز دو دوني ديالو اليوزر نيم بالهوست نيم ديال لوتر. داكوغ. لا بارتيكولاريتي فين كاينه هنايا هي ان المود باس كيما شفنا لوتر فوا خصو يكون اوبليغاتوار باسورد ماشي سيكريت، يعني ماشي سيكريت بحال ما خصوش يتهاش. ولو مو سكري هذاك المود باس خاصو يكون ايدونتيك في لي دو روتور، ماشي كل واحد عنده مود دو باس ديالو، لا هذا كيتعتبر بحال ان مو سكري، واحد المو سكري اللي غنتقاسموه بيناتنا. داكوغ. دونك ماشي كل واحد عنده مود دو باس، لان عرفنا التشاب كيدير الهاشاج. دونك ملي غادي يهاشي كل واحد الا هاشا في مود دو باس ديالو ديفيرون لومبرانت غتخرج ديفيرونت. لا خاصني منين نعطيه كل واحد ملي يعطي الديفي لوطر، هذاك لو ديفي فيه نيميرو الياتوار والاي دي بروسيس، كل واحد خصو ياخذ هذاك لو ميم مود دو باس ويهاشيهم مع ثلاثه ديال لي زانفورماسيون ويخرج اونبرانت. سكيفي الا ما كانوش لي مود دو باس بحال بحال كل واحد تخرج ليه اونبرانت بشكل. دونك سي بور سولا كو لي مود دو باس كيخصو يعني ما نسميوش مود دو باس، نقدروا نسميوه ان سوكري بارطاجي، واحد لو مو بارطاجي بيناتهم. دونك هذه هي لا كونديسيون، سينو لو ريست راه عادي بحال بحال. دونك نبداو ب يوزر نيم. دونك انايا في ار 3 غنكريي يوزر نيم ديال ار 2 وباسورد اوبليغاتوار ماشي سيكريت. جو ne sais pas ناخذ 1 2 3 كوم مو بارطاجي، يعني هذا هو اللي غيكون بارطاج بيناتهم. من بعد ندخل للانترفاس، يعني اللي ديجا عطيتها l'adresse IP هي série 2/0 وندير لها لونكابسولاسيون. انا جيمغي ميو كنعطي لي زادريس في الاول باش نتيستي لا كونيكتيفيتي، عاد كنبدا نكونفيغوري. مي نتوما تقدروا باغ اكزومبل تدخلوا للانترفاس تعطيو لادريس ولونكابسولاسيون. انا غير جيمغي بيان انني جو دوا اتر سور بان لا كونيكتيفيتي ديجا، عاد كنبدا لا كونفيغوراسيون ديالي. دونك انكابسولاسيون تريبل بي. ومن بعد غادي بيسكو هذا حتى هو غيكون اوثنتيفيكاتور، قلنا فين ما تكون شي حد اللي هو اللي كي اوثنتيفي خصك تعلمو اش من تيب دوثنتيفيكاسيون تي فا ايتيليزي. دونك بي بي اوثنتيكيشن نقول ليه دابا تشاب. سي بون سالات لا كونفيغوراسيون. ها هو با هنا لا ميم شوز. La première, je vais créer une base de données. Donc, username, le nom, le hostname de l'autre, il y a R3. Le password, le mot est كنتقاسمو انا وياه 1 2 3 le secret بيناتنا. L'interface serial 2/0 pardon 2/1 ياك شنو درت هنايا؟ لا هنايا سي غلط. داكشي علاش ما عطانيش داون الا لاحظتوا. غادي نعاود نفس العمليه في حيت لي زانترفاس هنايا 2 1 ماشي 2 0. داكوغ. وسي بي داكشي علاش ما عطانيش هنا. نورمالمون خصنا اون فوا ندير اوثنتيفيكاسيون تشاب يعطيني داون. دونك جو في لا ريكتيفي. انترفيس سيريال 2/1 هي اللي غتكون فيها لونكابسولاسيون تريبل بي، وهي اللي غادي نعلمها بتريبل بي اوثنتيكيشن تشاب. فوالا غوماركي اوتوماتيكمون كيدير لك داون لوجيك دابا. مانون في لوطر في ار 2 لا ميم شوز. دونك encapsulation triple P authentication chap. Remarquez automatiquement qu'il y a deux jours. Donc le ramping est aussi 11 1. Voilà, des pings sans problème. Pour le voisinage, IP interface brief. Voilà, donc app sans problème. يعني كل واحد كي اوثنتيفي l'autre.
Voilà, donc puisque عنده جوج ديال les liens, donc هذا normalement غير زدتو انا ما كايناش هذه. L'autre pardon, هذا عنده جوج ديال les interfaces. ها هو دونك وحده هاد السيريال 2 0 خدامه في البي ديريكسيونيل ديال باب، وهاد 2 1 خدامه في البي ديريكسيونيل ديال تشاب. هي لا توبولوجي اللي عندي. D'accord. C'est bon, des questions. Donc vous voyez كاين شي حاجه في صعيبه jusqu'à présent. Donc là, si vous avez des questions. Pas de questions? Non, non, les autres? C'est bon. D'accord.